Jockey. C'est l'heure où l'on descend fumer aux écuries. Les invités du duc, allumés de toquets, veulent complimenter dans Harry le jockey, le vainqueur du derby. Les boxes sont fleuries, de genêts doux, avec les armes moiries. Et c'est le crest écossais en or sur fond d'azur. Les boys impertinents, rangés contre le mur, croient devoir faire au lord des mines ahuries. Harry laisse, le héros de la fête et du jour, plus hautain qu'un lord maire au milieu de sa cour, de palefrenier gourmet, prend son thé vert et laisse défiler devant lui les lords de la noblesse, plein du cynique et froid mépris et de la drôlesse pour ces gens qu'il fait perdre et gagner tour à tour. Darling, la moustache soyeuse et rousse, bien en chair, une chair de beau blanc à l'œil appétissante, carrant les reins nerveux et l'épaule puissante, dans le tricot foncé sur le pantalon clair, le darling se promène en face de la mer, indolent, et la troupe affreuse et médisante, des dames en chapeau rubis, effervescentes, détaille son costume et sa marche et son air. C'est un grec, un escroc. Puis, la vieille duchesse, Baptiste l'entraînait. Il a du cercle exclu. La juive Madame Mirbet, dit-on, sa maîtresse. Voyez, c'est indécent. La petite comtesse d'Orseuil, elle s'arrête et lui rend son salut. La comtesse, sa mère, était une drôlesse. Après tout, et la fille aura de qui tenir. Et c'est un flux montant de cris, d'aigres paroles, une rumeur d'oisons et de perruches folles, en délire, écorchant l'homme à n'en plus finir. Je l'ai connu jadis, j'en ai bon souvenir. Il était gondolier à Venise. En gondole? Oui, madame, il chantait le soir le barcarolle. Chanteur, est-il passé à répondre à l'avenir? Le darling aimé, ravi de tant de haine, beau, sans tempérament, lentement se promène, serti dans son tricot anglais. Son seul orgueil est d'avoir mis le clan des laiderons en deuil, tandis que, dédaigneux, en marchant, il égrène des aveux non sentis dans l'oreille mondaine de quelque Madame Urbe ou comtesse d'Orseuil. Isolé, seul, et c'est la l'énigme étrange de sa vie. Le soir à l'opéra dans sa loge, au retour, du bois, dans son coupé, seul on le voit toujours, partout, sans un salut, sans une sympathie. Cet homme a cependant le grand train qu'on envie, l'hôtel aux 100 tableaux signés de noms fameux, les chevaux aux côtés, les printemps brumeux, à Londres, aux 2 mois de la saison suivie. Comte hongrois, Magyar et fils de grand seigneur, il n'a jamais forfait aux règles de l'honneur, selon les lois du cercle, où le failli s'affiche. Et seul entre ses grooms et Stanny son caniche, il vit morne et parqué dans son triste bonheur, d'être trop fantaisiste en étant né trop riche.